Hi sa mga nagminyo-minyo og nag-uyab-uyab nga dugay rang giilad. Uy! Bitaw uban ko ninyo karong adlaw maligo mi kauban akong kinagwapuhan nga anak. Char. O di ba? Gakuyog mi pero gibiyaan ra gihapon ko. Mura ra po nag-ikaw, mamiya ra gihapon. Uy! So kini among kaliguan medyo layo-layo ni sa among balay, murag siguro mga 200 meters gikan sa among balay. Mura ra po nag-ikaw, layo. Huy! So, dool nami sa kaliguan. Dool nami, pero ako, layo gihapon nimo. Huy! So, mao na, agwanta gihapon tag baklay, kay, unsaon, init man kayo ang panahon, so ganahan man gyud ta maligo, para fresh, di ba? Naabot namin sa among kaliguan. Among kaliguan day kay puso. If di ka familiar og puso, means dato ka. Sana all. So kamulo na tagbomba sa puso pero akong anak gasamok-samok na ako. Matabang ko na siya pero nitabang raghawid. Mura ra po ikaw pasumangil og tabang aron ingnon nga buotan. Huy! So magpaabot lang ta nga mapuno atong balde no kay aron makaligo na kay murag medyo igang na gid kaayo. If ganahan ka nga dako imong bukton so pwede ra jud ka matabang na og bomba diri kay murag ahong bukton dagko ra jud kaayo murag madana ni og 200 per kilo per bukton. Huy! So napuno naman atong balde no murag maligo na gid ko kay murag igang na gid kaayo ba pati ahong naong nanginit na. So gingnan ko sa akong anak no nga ako sa kunay unag ligo kay medyo kay murag gitugnaw pa kuno siya. So mao na puso gyud among gamit sa una pa ni hangtod karon. Unta puhon ang puso mahimo ng gripo. Sa amo among gundapit is gipit og tubig, wa jud tubig kaayo, way mga kakahuyan, bawo nga nun ni. Salamat sa pagtan-aw sa akong mini vlog. Unta makaamgo na ka nga giilad ra di ay kaniya. Hoy!